ओजस्वी व्याख्यान दिया, बड़ा इनका एप्रिसिएशन हुआ तथा जो हमारे मलयालम के रिसोर्सेज हैं, जो एक्सपर्ट हैं, उनको गैदर करने पे इनकी एक महती भूमिका रही है, तो उनका भी स्वागत किया जाए। इसके पश्चात हमारे जो एनवीएस की तरफ से कोऑर्डिनेटर रहे मोहम्मद अजीज जी, जो 24 घंटे इस प्रोग्राम में हमारे साथ ऑनलाइन रहे हैं, सारी समस्याओं को समझाते तथा देखते रहे, उनका भी एक बार स्वागत किया जाए। तो मैं आप सभी महानुभावों का बहुत बहुत स्वागत तथा अभिनंदन करता हूँ। और इसके पश्चात मैं हमारे जो SRLC के जो मलयालम भाषा के जो व्याख्याता हैं तथा इस प्रोग्राम के जो लोकल कोऑर्डिनेटर हैं डॉक्टर राकेश साहब से अनुरोध करूंगा कि इस जो प्रोग्राम की रिपोर्ट है उसको सर्वप्रथम मलयालम भाषा में एक बार हमारे डिप्टी कमिश्नर की उपस्थिति में और हमारे पार्टिसिपेंट की उपस्थिति में उसका एक ब्रीफ उसको डिटेल दें। आई विल रिक्वेस्ट डॉक्टर राकेश टू प्लीज प्रेजेंट द प्रोग्राम रिपोर्ट इन मलयालम लैंग्वेज इन ब्रीफ टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स इन प्रेजेंस ऑफ द ऑनरेबल डिप्टी कमिश्नर्स ऑफ द एनवीएस। डॉक्टर राकेश, ओवर टू यू प्लीज। Your mic is not switch on. Please switch on your mic. Thank you. എല്ലാവർക്കും വന്ദനം. വളരെ മീനിങ് ആയിട്ടുള്ള 6 days ആണ് കഴിഞ്ഞു പോയതെന്നാണ് ഞാൻ വിചാരിക്കുന്നത്. എനിക്ക് നിരന്തരമായിട്ട് ഫീഡ്ബാക്സ് കിട്ടാറുണ്ട് എല്ലാവരിൽ നിന്നും, പ്രത്യേകിച്ചും പല സ്ഥലങ്ങളിൽ നിന്ന് പല ആൾക്കാർ വിളിക്കാറുണ്ട്. അപ്പോൾ അവരുടെ ഫീഡ്ബാക്സിൽ ഞാൻ വിചാരിക്കുന്നു അവർ വളരെ ഹാപ്പിയാണ് എന്ന് ഞാൻ വിചാരിക്കുകയാണ്. മാത്രമല്ല നമ്മുടെ എക്സ്പേർട്സ് ദേ ആർ ഓൾസോ വെരി ഹാപ്പി ബിക്കോസ് നിങ്ങളുടെ ആൾവേസ് നിങ്ങളുടെ ഡിസ്കഷനിൽ പങ്കാളികളാവുന്നുണ്ട്. അപ്പൊ അതുകൊണ്ട് തന്നെ അവർക്ക് ചോദ്യങ്ങൾ നിങ്ങളുടെ ഭാഗത്തുനിന്ന് നല്ല ചോദ്യങ്ങൾ ഉണ്ടായി, അതുമൂലം അവരുടെ ചിന്തയ്ക്ക് കൂടുതൽ ഉണർവുണ്ടായി എന്നാണ് എനിക്ക് തിരിച്ചറിയാൻ സാധിച്ചത്. അതുകൊണ്ട് തന്നെ എനിക്ക് വലിയ സന്തോഷമുണ്ട്. പിന്നെ NDS എന്ന നിലയ്ക്ക് കോർഡിനേറ്റർ എന്ന നിലയ്ക്ക് കൂടി ഡോക്ടർ പങ്കജ് അദ്ദേഹവും വളരെ ഹാപ്പിയാണ്. കാരണം നിങ്ങൾ വളരെ മീനിങ് ആയിട്ട് മലയാളി എന്ന നിലയ്ക്ക് എല്ലാവർക്കും മലയാളികളെ കുറിച്ച് അറിയാം. മലയാളികൾ ഏറ്റവും കൂടുതൽ ഓർഗാനിക് ഇന്റലക്ച്വൽസിന്റെ പ്ലേസ് ആണ്. ഇന്ത്യയിലെ ഏറ്റവും കൂടുതൽ ഓർഗാനിക് ഇന്റലക്ച്വൽസ് ഉള്ള പ്ലേസ് എന്നാണ് നമ്മൾ സ്വയം അഭിമാനിക്കുന്നത്. ഒരുപാട് പ്രോബ്ലംസ് നമുക്കുണ്ട് നമുക്കറിയാം, പക്ഷെ അതോടൊപ്പം തന്നെ ഒരു ഇന്റലക്ച്വൽസിന്റെ നാട് കൂടിയാണ്. പക്ഷെ അതിനെ നമ്മൾ കൃത്യമായിട്ട് നിങ്ങളിൽ നിന്ന് അതിനെ അർത്ഥപൂർണമാക്കുന്ന തരത്തിൽ നിങ്ങളുടെ പാർട്ടിസിപ്പേഷൻ കൃത്യമായിട്ട് ഉണ്ടായിരുന്നു. അതിനോട് എല്ലാവരോടും പ്രത്യേകിച്ച് നന്ദിയുണ്ട്. നിങ്ങൾക്ക് ചെറിയ ബുദ്ധിമുട്ടുകൾ ഉണ്ടായി എന്ന് നമുക്കറിയാം, ഈ ഇന്റർനെറ്റിന്റെ പ്രോബ്ലംസ്, അങ്ങനെ പ്രോബ്ലംസ് ഉണ്ടായി. എന്നാലും എല്ലാത്തിനെയും ഓവർകം ചെയ്തുകൊണ്ട് നിങ്ങൾ വളരെ മനോഹരമായിട്ട് ഇതിൽ പങ്കെടുത്തതിൽ പ്രത്യേകം നന്ദി പറയുന്നു. ഇപ്പൊ ഈ ആദ്യത്തെ സെക്ഷൻ എടുത്തത് വി ഇളങ്കോവനാണ്. നമ്മുടെ ആദ്യത്തെ സെഷൻ തന്നെ അദ്ദേഹമാണ് എടുത്തത്. അദ്ദേഹം തന്നെ കൃത്യമായിട്ടൊരു തിയററ്റിക്കൽ ആയിട്ടുള്ള പ്ലാറ്റ്ഫോം നിങ്ങൾക്ക് കൃത്യമായിട്ട് ഉണ്ടാക്കി തന്നിട്ടുണ്ടെന്ന് അറിയാം. അതിനോട് വളരെ പോസിറ്റീവായ പ്രതികരണങ്ങൾ ഉണ്ടായി. പിന്നെ കൃഷ്ണ അരവിന്ദാണ് അടുത്ത സെഷൻ, എസെൻഷ്യൽ വാല്യൂസ് ഓഫ് എ ടീച്ചർ, ട്രഡീഷണൽ വേസ് മോഡേൺ അപ്രോച്ച് എന്ന് പറയുമ്പോൾ എഡ്യൂക്കേഷനുമായിട്ട് ബന്ധപ്പെട്ട എല്ലാ തിയറീസും വ്യക്തമായിട്ട് മനസ്സിലാക്കുന്ന നിലയിൽ ശ്രീമതി കൃഷ്ണ അരവിന്ദ് നന്നായിട്ട് ക്ലാസ് എടുത്തു. ഫീഡ്ബാക്സ് കൃത്യമായിട്ട് നല്ല ഫീഡ്ബാക്സ് കിട്ടിയ ഒരു സെക്ഷൻ കൂടിയായിരുന്നു അത്. പിന്നെ അടുത്തത് നമ്മുടെ അസിസ്റ്റന്റ് ഡയറക്ടർ കൂടിയായ ഡോക്ടർ നാരായൺ ചൗധരിയാണ്. സ്വാഭാവികമായിട്ടും അദ്ദേഹത്തിന് ആ മേഖലയിൽ നല്ല നോളജ് ഉള്ള ആളാണ്. അത് നിങ്ങൾ എൻജോയ് ചെയ്തു എന്ന് കരുതുന്നു. അതിനുശേഷം ഉള്ളത് ഉമ്മാമേഡമാണ്, പ്രൊഫസർ ഉമ്മാമേഡമാണ്. നമ്മുടെ ഡെപ്യൂട്ടി ഡയറക്ടർ കൂടിയായ പ്രൊഫസർ ഉമ്മാമേഡമാണ്. അവർ വളരെ ഫേമസ് ആയ ലിംഗ്വിസ്റ്റ് കൂടിയാണ്, നിങ്ങൾക്ക് അറിയാവുന്നത് തന്നെ. അപ്പോ ടീച്ചിങ്ങിന്റെ ടെക്നിക്കുകളെ കുറിച്ച് നിങ്ങൾ എന്ത് ടെക്നിക്കാണ് ഉപയോഗിക്കുന്നതെന്ന് കൃത്യമായിട്ട് അവർ ചോദിക്കുകയും അവരുടേതായ ടെക്നിക്കുകൾ പറയുകയും കൃത്യമായിട്ട് ഒരു അവബോധം നിങ്ങൾക്ക് ഉണ്ടാക്കുകയും ചെയ്തൊരു സെഷനായിരുന്നു അതെന്ന് എനിക്കറിയാം. പിന്നെ ഡോക്ടർ താരിഖാനാണ്. അദ്ദേഹം വളരെ ഫേമസ് അക്കാഡമിഷ്യനാണ്, വളരെ ക്രിയേറ്റീവാണ്, വളരെ ഓർഗാനിക് ആയിട്ടുള്ള ഒരു ടാലന്റ് ഉള്ള വ്യക്തിയാണ് അദ്ദേഹം ലാംഗ്വേജ് ടീച്ചിങ് മെത്തേഡ്സിനെ കുറിച്ച് നല്ല നോളജ് ഉള്ള ആളാണ്. അതിനെക്കുറിച്ച് നല്ല ഫീഡ്ബാക്സ് ആണ് കിട്ടിയിട്ടുള്ളത്. പിന്നെ ഡാർവിനാണ്, ഡോക്ടർ ഡാർവിനാണ്. അദ്ദേഹം കേരള യൂണിവേഴ്സിറ്റിയിലെ ഭാഷാശാസ്ത്ര വിഭാഗം അധ്യാപകനാണ്, മിഷണറി കൾച്ചറൽ സ്റ്റഡീസിന്റെ ഡയറക്ടറാണ്. അപ്പൊ അദ്ദേഹം കൃത്യമായിട്ട് നിങ്ങളുടെ ലിംഗ്വിസ്റ്റിക്സ് ബേസ് കൃത്യമായിട്ട് ഉണ്ടാക്കുന്ന നിലയിൽ വ്യക്തമായി ബേസിക് ലിംഗ്വിസ്റ്റിക്സിനെ കുറിച്ച് പലപ്പോഴും നമ്മൾ ഉപയോഗിക്കാത്ത എന്നാൽ ടീച്ചിങ്ങിന് അനിവാര്യമായ ലിംഗ്വിസ്റ്റ് ഐഡിയോളജിയെ കുറിച്ച് കൃത്യമായിട്ട് ധാരണ ഉണ്ടാക്കി തന്ന ഒരു ഇതായിരുന്നു അത്. അതിനുശേഷം പിന്നെ പ്രൊഫസർ കെ ശ്രീകുമാർ ആയിരുന്നു. അദ്ദേഹം എൻ്റെ ഉള്ള ചാർട്ടിൽ അവരുടെ കോഡ്സ് മാത്രമാണ്. അപ്പൊ ഞാൻ ഐഡന്റിഫൈ ആണ്, ചില ആൾക്കാരെ ഐഡന്റിഫൈ ചെയ്യാൻ ബുദ്ധിമുട്ടുണ്ട്. അതുകൊണ്ടാണ് അദ്ദേഹം ഈ എഡ്യൂക്കേഷണൽ ടാക്സോണമിയെ കുറിച്ചും
ഒക്കെ വ്യക്തമായിട്ട് ധാരണ ഉണ്ടാക്കുന്ന നൽകിയാണ് അദ്ദേഹം സംസാരിച്ചത്. പിന്നെ അതിനോടൊപ്പം തന്നെ ഡോക്ടർ സെയ്തലവി ടീച്ചിങ് ഗ്രാമറിനെ കുറിച്ച്, എങ്ങനെ ഗ്രാമർ പഠിപ്പിക്കാം എന്നതിന്റെ സിൻടാക്സിനെ ബേസ് കൊടുത്തുകൊണ്ട് വ്യക്തമായിട്ട് അദ്ദേഹം പറയുന്നുണ്ടായി. പിന്നെ ബി ശ്രീകുമാർ, അദ്ദേഹം ടാക്സോണമി ഓഫ് എഡ്യൂക്കേഷണൽ ഒബ്ജക്റ്റീവ്സിനെ കുറിച്ച് വ്യക്തമായിട്ട് 2 ക്ലാസ്സുകളിൽ വ്യക്തമായിട്ട് ധാരണ ഉണ്ടാക്കി. അതിനോടൊപ്പം തന്നെ ഡോക്ടർ സ്മിത കെ നായർ, അത് വ്യക്തമായിട്ട് ഒരുപാട് ഫീഡ്ബാക്സ് കിട്ടിയ നല്ല വ്യക്തമായിട്ട് അവതരിപ്പിക്കുകയുണ്ടായിരുന്നു. എങ്ങനെ നാച്ചുറൽ ലാംഗ്വേജ് പ്രോസസ്സിന്റെ തിയറീസ് എങ്ങനെ ഉപയോഗിക്കാം എന്നതിലേക്ക് വ്യക്തമായിട്ട് അവതരിപ്പിച്ചതായിരുന്നു. ഒരുപാട് ഫീഡ്ബാക്സ് കിട്ടിയ, ഒരുപാട് നല്ല ഫീഡ്ബാക്സ് കിട്ടിയ ഒരു സെഷൻ ആയിരുന്നു അത്. അതിനോടൊപ്പം PM ഗിരീഷ്, മദ്രാസ് യൂണിവേഴ്സിറ്റിയുടെ മലയാള വിഭാഗം പ്രൊഫസറായ PM ഗിരീഷ്, അദ്ദേഹം വന്നിട്ട് ലേണിംഗ് ആൻഡ് ടീച്ചിങ് വൊക്കാബുലറി ആർട്ട് ഓഫ് വേർഡ് ഫോർമേഷൻ എന്ന് പറയുന്ന വിഷയത്തിൽ അതിമനോഹരമായി തിയറട്ടിക്കലായ ഒരു ക്ലാസ് ആയിരുന്നു. അതിനെക്കുറിച്ച് എനിക്ക് നല്ല വ്യക്തമായിട്ട് ഒരുപാട് ഫീഡ്ബാക്സ് കിട്ടിയ ഒരു ക്ലാസ് ആയിരുന്നു. പിന്നെ ലിറ്ററേച്ചറുമായിട്ട് ബന്ധപ്പെട്ട ഒരുപാട് ക്ലാസ്സുകൾ ഉണ്ടായിരുന്നു. ലിറ്ററേച്ചറുമായിട്ട് ബന്ധപ്പെട്ട ക്ലാസ്സിൽ ഡോക്ടർ നിത്യ പി വിശ്വം അവര് ഗദ്യത്തിന്റെ ഉപയോഗം എങ്ങനെ ക്ലാസ് റൂമുകളിൽ ചെയ്യാം എന്നതിനെ സംബന്ധിച്ച് നിത്യ പി വിശ്വം അതിമനോഹരമായിട്ട് ക്ലാസ് എടുത്തു. ആ സമയത്ത് തന്നെ കൃത്യമായിട്ട് ഫീഡ്ബാക്സ് നിങ്ങൾ നൽകുകയുണ്ടായി. അതിൽ മെസ്സേജിൽ ചാറ്റ് ബോക്സിൽ കാണാമായിരുന്നു മനോഹരമായ അതിനെക്കുറിച്ച് ക്ലാസ്സിനെ കുറിച്ചുള്ള അഭിപ്രായങ്ങൾ. അതേ സമയത്ത് തന്നെ നിങ്ങൾ രേഖപ്പെടുത്തിയിരുന്നു. അതോടൊപ്പം തന്നെ ഡോക്ടർ ജയകൃഷ്ണന്റെ ക്ലാസ്സും നിങ്ങൾക്ക് ഏറ്റവും കൂടുതൽ കവിതയുടെ ലോകത്തേക്ക് നിങ്ങളെ കൊണ്ടുപോയി എന്ന് പറഞ്ഞ ഡോക്ടർ ജയകൃഷ്ണന്റെ ക്ലാസ്സും ആ നിലയ്ക്ക് മനോഹരമായിരുന്നു. പിന്നെ ഡോക്ടർ അനുശ്രീ ശ്രീനിവാസൻ അവരെങ്ങനെ ഒരു ക്ലാസ് റൂമിനെ മാനേജ് ചെയ്യാം എന്നതിനെ സംബന്ധിച്ച് കൃത്യമായിട്ട് ധാരണ ഉണ്ടാക്കുന്ന, അല്ലെങ്കിൽ അതിന്റെ എല്ലാ പോയിന്റ്സ് എല്ലാം കൃത്യമായിട്ട് തയ്യാറാക്കി വരികയും വ്യക്തമായിട്ട് നിങ്ങൾക്ക് അതിനെക്കുറിച്ച് ഒരു ക്ലാസ് റൂം മാനേജ്മെന്റിനെ കുറിച്ച് വ്യക്തമായിട്ട് ധാരണ നൽകുകയും ചെയ്തു എന്ന് ഞാൻ മനസ്സിലാക്കുന്നു. പിന്നെ പ്രൊഫസർ അവതേഷ് കുമാർ മിശ്ര എന്ന് പറയുന്ന അദ്ദേഹം ഇംഗ്ലീഷിലാണ് ക്ലാസ് എടുത്തത്. പക്ഷെ എന്നാൽ പോലും എല്ലാം കൃത്യമായിട്ട് മനസ്സിലാക്കിയെന്ന്, വളരെ സോഫ്റ്റ് ആയിട്ടുള്ള ഇംഗ്ലീഷിൽ തന്നെ പറഞ്ഞുവെങ്കിലും വളരെ ആഴത്തിൽ, വളരെ ഡീപ്പായ നോളജ് ആവശ്യത്തിൽ കിട്ടിയെന്ന് വ്യക്തമായിട്ട് നിങ്ങൾ തന്നെ അഭിപ്രായപ്പെട്ട കാര്യമാണ്. ഞാനിപ്പോ ഏകദേശം എല്ലാവരെ കുറിച്ചും പറഞ്ഞു വിചാരിക്കുന്നു. പിന്നീട് എന്നെ കുറിച്ചാണ്, എന്റെ ക്ലാസ് ആയിരുന്നു പീപ്പിൾ, ലാൻഡ് ആൻഡ് ലിറ്ററേച്ചർ ആൻഡ് കൾച്ചർ. നിങ്ങളാണ് അതിനെ കുറിച്ച് പറയേണ്ടത്. 2 ദിവസമായിട്ട് എനിക്ക് ഒരുപാട് ഫോൺ കോൾസും ഇത് കിട്ടുന്നുണ്ട് ആ ക്ലാസ്സിന് ശേഷം. അപ്പോൾ അതിലും ഞാൻ വളരെ ഹാപ്പിയാണ്. അപ്പോൾ ഈ നിലയ്ക്ക് വ്യത്യസ്ത നിലയിൽ പിന്നെ NDS ടീമിനോടാണ് മറ്റു കാര്യങ്ങളെല്ലാം ഇതെങ്ങനെ പ്രാക്ടിക്കലായിട്ട് ഉപയോഗിക്കാം എന്നതിനെ സംബന്ധിച്ചുള്ള NDS ടീമിന്റെ വളരെ മീനിങ് ആയിട്ടുള്ള ഇടപെടൽ ഉണ്ടായിട്ടുണ്ട്. ഏതായാലും ഈ മൊത്തം ക്ലാസ്സുകളിൽ നിന്ന് വളരെ ഉയർന്ന നിലയിലേക്ക് നിങ്ങളുടെ മാനസികാവസ്ഥയെ ഇപ്പൊ നമ്മൾ അതുപോലെ തന്നെ ഈ ക്ലാസ്സുകളെല്ലാം അതുപോലെ തന്നെ ക്ലാസ് റൂമിൽ അപ്ലൈ ചെയ്യാമെന്ന് വിചാരിക്കുന്നത് ചിലപ്പോൾ അതിന് സാധിക്കണമെന്നില്ല. വിദ്യാഭ്യാസം കൊണ്ട് നമുക്ക് എങ്ങനെ നമ്മുടെ മനസ്സ് വികസിപ്പിക്കാം എന്നതുമായിട്ട് ബന്ധപ്പെട്ട നമ്മുടെ മൊത്തത്തിലൊരു മൂല്യാവബോധത്തെ വികസിപ്പിക്കാം എന്ന നിലയിലാണ് നിങ്ങൾ കൂടുതൽ കാണേണ്ടത്. എന്ത് നേടി എന്നതിനേക്കാൾ എങ്ങനെ നമുക്ക് ഈ അവബോധം ക്ലാസ് റൂമുകളിൽ പിൽക്കാലത്ത് നമുക്ക് ഉപയോഗപ്പെടാം, നമ്മൾ അറിയാതെ തന്നെ നമ്മുടെ ജീവിതത്തിൽ നിർണ്ണയിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കും എന്നെനിക്ക് ഉറപ്പാണെന്ന് ഞാൻ വിചാരിക്കുന്നു. എന്തായാലും പ്രത്യേകിച്ച് എല്ലാവരോടും പ്രത്യേകിച്ച് നന്ദിയുണ്ട് എന്ന് പറഞ്ഞുകൊണ്ട് ഞാൻ ഈ ചെറിയ പ്രസന്റേഷൻ ഞാൻ നിർത്തുകയാണ്. നന്ദി, നമസ്കാരം. Thank you so much, Dr. Rakesh. And I'm sure that you have briefed it well, because they like the English words I was speaking in between, and I had a feeling that you were explaining it very well to the participant that what we have done in the last 6 days. And thank you so much for your kind time. Now I will request Dr. Diresh Kumar to present the report in Hindi in presence of the dignitaries. And please also make sure that you present the latest question input count, which is about 750 given my information, and please present it before the dignitaries as well as the participants. Dr. Diresh, over to you, please. बहुत बहुत धन्यवाद महोदय। मैं नवोदय विद्यालय संगठन के मलयालम भाषा शिक्षकों के लिए शिक्षण, परीक्षण एवं मूल्यांकन विषय पर राष्ट्रीय परीक्षण सेवा द्वारा भारतीय भाषा संस्थान मैसूर में आयोजित 6 दिवसीय ऑनलाइन कार्यशाला के बारे में प्रतिवेदन प्रस्तुत कर रहा हूं। यह कार्यशाला 11 जनवरी दिन सोमवार से लेकर
16 जनवरी आज तक, दिन शनिवार तक चली, अभी चल रही है। इस कार्यक्रम में तक 22 तकनीकी और शैक्षणिक सत्र चलाए गए। इन सत्रों को हमारे संस्थान के और संस्थान के बाहर के विषय विशेषज्ञों ने संबोधित किया। इनमें से कुछ प्रमुख नाम इस प्रकार हैं: प्रोफेसर A.K. मिश्रा, पूर्व निदेशक, भारतीय भाषा संस्थान मैसूर; प्रोफेसर K. श्री कुमार, भाषा विज्ञान विभाग, लखनऊ विश्वविद्यालय; प्रोफेसर P. उमा रानी, उप निदेशक, भारतीय भाषा संस्थान मैसूर; डॉक्टर P.M. गिरीश, डॉक्टर स्मिता के नायर, डॉक्टर नारायण कुमार चौधरी, सहायक निदेशक, भारतीय भाषा संस्थान; डॉक्टर तारिक खान, एकेडमिक सेक्रेटरी, भारतीय भाषा संस्थान; और हमारे संस्थान के दक्षिण भारतीय भाषा केंद्र के प्रवक्ता, मलयालम प्रवक्ता डॉक्टर राकेश सी प्रमुख है। इन विद्वानों के द्वारा भाषा एवं साहित्य के शिक्षण तथा परीक्षण के विभिन्न पहलुओं पर चर्चा की गई। चर्चा में शामिल कुछ विषय इस प्रकार हैं: एसेंशियल वैल्यूज ऑफ ए टीचर, लैंग्वेज लर्निंग स्ट्रेटेजीज, यूज ऑफ ICT इन टीचिंग एंड टेस्टिंग लैंग्वेजेस, मैनेजिंग अ लैंग्वेज क्लासरूम, रीजनल लैंग्वेजेस इन स्कूल एजुकेशन विथ रेफरेंस टू नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020। प्रतिभागियों को प्रश्न लिखने और इलेक्ट्रॉनिक डेटाबेस में उनको ऑनलाइन उनकी इनपुटिंग का भी प्रशिक्षण दिया गया। यह हमारी इस कार्यशाला का एक प्रमुख उद्देश्य था। इस कार्यक्रम में शुरू से लेकर अंत तक लगभग 46 प्रतिभागी शामिल रहे। इन्होंने बहुत ही उत्साह और परिश्रम के साथ सभी गतिविधियों में भाग लिया और दिए गए सभी कार्यभारों को पूरा किया। इनका यह प्रयास सराहनीय है। इस कार्यशाला में अभी तक कुल 750 से ज्यादा प्रश्न तैयार किए जा चुके हैं। ये विभिन्न प्रारूपों में हैं और भाषा एवं साहित्य के अलग अलग आयामों के ऊपर आधारित है। इस कार्यक्रम के आयोजन में हमें नवोदय विद्यालय संगठन के अनेक पदाधिकारियों का सक्रिय सहयोग मिला, जिनमें श्री विनायक गर्ग जी, आयुक्त KBS, श्री ज्ञानेंद्र कुमार जी एवं श्री गोपाल कृष्ण जी, दोनों उपायुक्त महोदय KBS का सहयोग मिला, और श्री मोहम्मद अजीज साहब ने KBS की तरफ से इस कार्यक्रम का संयोजन किया। राष्ट्रीय परीक्षण सेवा की ओर से इस कार्यशाला का संचालन हमारे प्रभारी पदाधिकारी डॉक्टर पंकज द्विवेदी साहब ने किया। इसमें हमारे राष्ट्रीय परीक्षण सेवा के अध्यक्ष और संस्थान के उपनिदेशक प्रोफेसर PR धर्मेश फर्नांडिस साहब का मार्गदर्शन रहा। और इस कार्यक्रम के आयोजन में और इसकी सफलता में भारतीय भाषा संस्थान के माननीय निदेशक प्रोफेसर CG वेंकटेश मूर्ति साहब का संपूर्ण संरक्षण और आशीर्वाद हमें मिला। इसके अलावा इसमें राष्ट्रीय परीक्षण सेवा के सभी कर्मचारियों और हमारी संस्थान की LDCIL परियोजना की मलयालम की सीनियर रिसोर्स पर्सन डॉक्टर रेजिता KS का भी बहुमूल्य सहयोग हमें मिला। अब प्रतिवेदन समाप्त हुआ। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, Viresh sir, for presenting the program report before us. Now that it is time to get feedback from some of the participants, so I would request the participants who would like to volunteer, like to give the feedback regarding this program over the chat box. And if I don't get any response in the chat box, then I will randomly select someone. Otherwise, someone from the side of NVS can also ask like one or two of their teachers to present the feedback about the program. Shall I select someone randomly? Can I please request, Binu Genvi Kasargod. Binu sir, can you hear us? Yes, sir. Yes, sir. Can you please just give your feedback regarding the program? Yes, sir. Yes. Please.
Your deputy commissioners are present, your coordinators are also present. Please give us feedback regarding the program. Okay, sir. Thank you, sir. Thank you. Actually, sir, it was a very wonderful occasion for us to brush up our thoughts and views in all the sessions. All the sessions were excellent, sir. Then I conveyed so many new ideas. They conveyed so many new ideas. Especially, we have to consider the new ideas about our students. Each one has their own capacity in their own field. Especially, I like to mention some important names. Dr. P.M. Girish sir, Jayakrishnan sir, Rakesh sir, and Jayakrishnan sir or Biresh sir. Very excellent class, very informative. It was very informative classes. Then, and especially I want to mention our coordinator, our Pandit Dwivedi sir. He was interacted with just like a friend. He heard our problems and considered in a great manner. Thank you, sir. Thank you, Pankaj Dwivedi sir. Or our officials of NLI, they have arranged for a very excellent training program for us, and to the officials of CIAL. And I have one request also to the CIAL team, because they are Center of Indian Institute of Indian Languages, that we have so many IT professionals, excellent IT professionals in from Kerala, but actually we require, sir, they are loving, really loving the Malayalam language. Because our website contain Malayalam is not much good, because especially in Wikipedia, I think only 40% of Malayalam translations are available. In others, in Tamil and Kannada, we have more translations, but in Wikipedia, very less translations are there available in there. So now the new age, the new generation is depending more digital contents. So we have to improve the materials in Malayalam language. So kindly include or appointment some special or some IT professionals who are really interested in Malayalam language. Okay, sir, it was very excellent. Thank you very much. So thank you so much. And again, I request someone from the side of some like one of the participants to provide their feedback, whosoever would like to volunteer. Otherwise, I will again randomly select someone from the list. I just see the people who are online, their name, and then I will just call their name. So it's better someone can volunteer. Otherwise, let me select someone again. Is there anybody who would like to volunteer? Otherwise, whom shall I select? Can I please request Usha madam, Usha KS madam? Usha KS madam, can you hear me? From JNV Sitapur 2. Anybody else? Anybody else? Whom should I? Anybody who would like to volunteer, please come. Please come and just Usha madam, yes, Usha madam is active now. Usha madam, please. Usha madam, you are not audible to us. Can you please bring your mic closer to your mouth? Perhaps it is because of that we are not able to hear you.
She seems to be saying something, but we can't hear. I don't know if she's audible to you or she's not audible to me. She's not audible. No, sir, she's not audible. Okay, so can I request? Okay, this I can see the name Shri Vyas. Shri Vyas, you just spoke in between and we could hear you. That can you please provide like a feedback about the program in brief? Okay, Shri? Yes, please. Sir, it was a very good course for the last 1 week, and I think we almost all are enjoyed that session. Most of the sessions were good, and it was very fruitful to us, and it was very good, sir. Thank you, sir. Thank you. Okay, that was you said in very brief, but okay, no problem. Is there anybody else who would like to volunteer? Else I will just move on to the formalities of that, like about the program. Anybody else? Because we just cannot like keep inviting the people one by one. It will be otherwise it will be a very time-consuming process. I think nobody is volunteering. Anybody? Anyway, I have seen that the feedback. Sir, not feedback. Something I want to say. Rajesh, Actually, please continue. Sir, all the dignitaries, respected DC. Good evening to all. For the last 6 days, we have been enjoying okay. Then all the topics are relevant and fruitful. There is no doubt at all. All the classes are very interesting. Even it is a very busy schedule, but we are enjoying, really. We are enjoying the sessions. But I would like to point out one thing, that if the sessions are something content based, that I would like to point, if the sessions are related to our topics which we are teaching, then it will be more fruitful. Correct. Actually, we have been going through all the sessions, taxonomy, everything is there. And some topics are related to Malayalam literature, language and literature. But there is no any particular topic which is related to our board class or junior class or anything like that. Right. If we are including such classes also, it will be very fruitful. Yes. And there is a very friendly manner, actually, Pankaj sir and everybody is very friendly manner to us. Then we are really enjoying all the classes. But if there is any second session or any next part for this course, then it will be noted, sir. Right. Thank you, sir. Thank you, Rajesh ji. Thank you, Rajesh ji. Pankaj sir, am I audible now? Yes, you are audible, madam. Please continue. You are very much audible. Yes. Sir, it was very effective course and sincere. You people are very much sincere and homely. It felt very homely also, sir. Even though the topic was academically some serious issue, it feels, but your approaches and today even when I gave message to you, you called me back, and one madam also called me and cleared me. Don't be panic, everything will be okay. Like that, you gave much confidence to work over this in the question program also. And all the sessions are, it increased our concentration level, patience. In this age also 4 sessions through online. First I thought we normally we will not able to sit like this, but concentrate. We were attentive and make note making, everything, offline, just like offline courses also. Even I am in my home, but I feel this is an academic atmosphere you can create, sir. Very sincere approach. Your sincere approach and homely approach, it was really appreciable, sir. Thank you very much. A memorable course it is. Thank you. Thank you, Madam. Thank you for your kind words. Thank you so much. I think now we'll request this because it's already 5:15, and now I will request. सर एक बात कहें सर आई एम राजीव कुमार, एक बात कहें, मैं भी कुछ कहना चाहूंगा सर. राजीव जी प्लीज कंटिन्यू. सर एक में एक सुझाव है, इसमें 2 तरीके के टीचर्स हैं.
एक तो नेटिव मलयाली को पढ़ाने वाला है, और एक हमारे जैसे हिंदी स्पीकिंग एरिया में जो टीचर्स है। हमारी जो प्रॉब्लम्स है, हमारी जो चैलेंजेस है, वो अच्छे से एड्रेस नहीं किया गया। ये मैंने कोई दोष के रूप में नहीं बताता, क्योंकि ये इसमें जो दो कैटेगरी के लोग हैं, हमारा प्रॉब्लम्स कई है। एक तो हमारा एक जैसे सिलेबस नहीं है, पढ़ाने में दिक्कत है, और बच्चे में इंटरेस्ट कैसे क्रिएट करना है। तो अच्छे से हमारे जो ग्रुप को समझने में शायद हमें कुछ कमी हो गई है जी। बाकी मेरे जो साथियां जो कुछ भी कह दिया, मैं सहमत हूँ इसके साथ, मगर ये हमारे लिए थोड़ा सा कमी महसूस हो रहा है, क्योंकि हम बिल्कुल एकदम अलग है, हमारी जो सिचुएशन कुछ और अलग है जी। तो बाकी मैं एंजॉय किया, मगर ये और दूसरी बात जो क्लास जो लेने का जो तरीका है, मैं आपसे मैं कह दिया थ्रू SMS थ्रू व्हाट्सएप कि थोड़ा कन्वेंशनल मेथड की जो टीचिंग के जगह थोड़ा अभी देखिए अब ये यूज करता है हम लोग ये वीडियो क्लिपिंग्स वगैरह, तो ज्यादा अच्छा रहेगा। ये मेरा सुझाव है। बाकी एंजॉय किया, ये कोविड पैंडेमिक के बीच में इतना बढ़िया एक कदम ले लिया, इसके लिए मैं कंग्रेचुलेट करता हूं टीम को और अपना आभार व्यक्त करना चाहूंगा। धन्यवाद सर, थैंक यू ऑल। Thank you so much, Rajiv ji. And actually, we were also discussing this situation among ourselves, that there are two groups. One group is teaching the native speakers, the other group is teaching the second as a second or third language. So that is that is very correct. And we were discussing, but since the program is very general in nature, it's a general in nature, and it is to be delivered for everybody. So I am sure that the NVS and CIR both will take the note of the piece of advice that you have given to us. And we will try to address this problem. I mean, of course, in collaboration with Navodaya Vidyalaya Samiti in the future program, because it's a program is very general in nature. I also received like this, like when I was talking to the teachers individually. So I spoke to like one of the teachers. He said, "Sir, this program is actually, for the second language teacher and not for the native speakers. And I'm teaching the native speakers. So people have wide ranges of the problems. All of the problems cannot be dealt in one program. Step by step, this approach is taken. So anyway, your suggestions are welcome. I remember that I spoke to you over phone, and like you also we also had exchange over the WhatsApp, and you gave very good suggestions, and I'm sure this will help us in improving the program for the other language teachers, and of course for the teachers of Malayalam in the future programs. So thank you so much for your kind feedback. Thank you so much. So now I would like to invite the Deputy Commissioner Shri Gyanendra ji for his presidential remarks. Gyanendra ji, am I audible to you? Hello? Yes. Yes. Please come online. We are very much looking forward to your thank you. Video and audio both. Thank you. Please, thank you. Am I audible now? No? Yes, you are very much audible now. Namaskaram. Namaskaram, sir. My dear Dr. Pankaj Dwivedi ji, who is the main architect of this program and beautifully designed 6 days hectic schedule and covered most of the areas which are very much useful for our Malayalam teachers in NVS. Dr. Rakesh ji also, who has read the report in Malayalam, and he has also taken some of the session also, I think. And many of you, when I interacted in between for the feedback, they appreciate the topic taken by Rakesh ji, that is people, land, literature and culture especially, and which was very useful for especially teachers who are working in Hindi speaking area. The content was very useful for them. Dr. Grishi, who has read the report in Hindi, I'm not aware whether his background is Malayali or he's from Hindi speaking area, but his pronunciation and way of presenting was very good in Hindi especially. Thank you very much, all of you. And I also thanks to my colleague Mr. Gopal Krishna ji and Mr. Ajiz ji from NLI,
who were continuously in the coordination with the NLI in strengthening and supporting the program to CIL. Many topics were taken by learned resource persons. Some of the topics were come out from our discussion with Pankaj Dwivedi ji after having the feedback from our Malayalam teachers. Essential values of teachers, use of ICT in teacher testing of languages, that was very much appreciated by some of our colleagues, Malayalam teachers. Language learning strategies, phonetics, taxonomy of education objective, that was also very much appreciated by our participants. Managing a language classroom, regional language in school education as per NEP, preparation of questions, items. And I came to know in the report that 750 questions were framed during this last 2 days sessions. That shows that how much our participants were keen, laborious, and punctual. Mr. Gopal Krishna ji was telling me that, and most of the session, all the participants were in time in entire 6 days training program. इसके लिए मैं अपने सभी प्रतिभागियों को बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करता हूं, who were with us in the entire 6 days training program. I am thankful for all the participants who have shared their feedback, especially Binu ji and Shri VS, Rajesh ji and Rajiv Kumar and Usha ji. They have appreciated the efforts of resource persons, topics taken. Some of them have also shared that it was a hectic schedule. I also understand that most of our teachers, I think they have joined in 89, 90, 91, and they are crossing 50, 51, 55, and it is very difficult to sit continuously for 6 days an online training program. I also having some reservation when we were discussing with Pankaj Dwivedi ji कि 6 दिन तो कुछ ज्यादा है, but Pankaj Dwivedi ji were very strict कि सर हो नहीं पाएगा 6 दिन से पहले सारे टॉपिक. Then we compromised on that. We understand that sitting continuously from morning to evening, it is very difficult. But you bear with us, and all participants were in time, taking notes, preparing questions since last 2 days. मैं सभी अपने मलयालम अध्यापकों को हृदय से धन्यवाद ज्ञापित करता हूं इस कार्यक्रम में प्रतिभागिता करने के लिए और एक बहुत ही ऊर्जावान तरीके से एक्टिव होकर पार्टिसिपेट करने के लिए. नवोदय विद्यालय समिति का सबसे पेक्युलर और सबसे अलग जो गुण है वो है माइग्रेशन स्कीम, और इस माइग्रेशन स्कीम के जो पुरोधा हैं वो है हमारे रीजनल लैंग्वेज टीचर्स. आपकी वजह से नवोदय विद्यालय की स्कीम का माइग्रेशन स्कीम की वजह से और उस माइग्रेशन स्कीम की सफलता के लिए आपकी वजह से हम नवोदय विद्यालय समिति का देश में एक अलग स्थान है. जब कभी हम नवोदय विद्यालय की बात करते हैं मिनिस्ट्री में भी या किसी दूसरे लोगों से, तो जब हम जैसे ही बताते हैं कि हमारे यहाँ पता है ये स्कीम है जिसमें रीजनल लैंग्वेज जो टीचर्स हैं वो हिंदी स्पीकिंग एरिया में आकर अपनी भाषा कक्षा 6 से पढ़ाते हैं, तो आश्चर्य होता है लोगों को. और इसकी सक्सेस निश्चित रूप से रीजनल लैंग्वेज टीचर्स के कंधों पर है, जिन्होंने अपने नेटिव स्टेट से बाहर आकर सुदूर क्षेत्र में जहां ना उनकी कोई भाषा को जानता. मुझे याद है 89-90 में मेरा जब मैं पीजीटी था तो मैं जिस स्कूल में था वहां मलयालम रीजनल लैंग्वेज थी. पहली बार किसी साउथ के व्यक्ति को इतनी नजदीक से देखा और उसको जो इतनी रिमोट लोकेशन में ना भाषा पता ना खान पान वहां पर इतने विपरीत परिस्थितियों में आकर अपनी मूल भाषा का संवर्धन जो आपने किया है लगातार 30 वर्षों से, निश्चित रूप से ये न केवल नवोदय के लिए वरन राष्ट्र को एक
एक सुई में पुरोने का जो काम एक माला के रूप में आपने किया है, मैं अपने सभी क्षेत्रीय भाषा शिक्षकों को हृदय से इस स्कीम के संवर्धन के लिए धन्यवाद ज्ञापित करता हूं। और जब NEP को आप देखेंगे, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को अगर आप पढ़ेंगे, तो सबसे ज्यादा जो उन्होंने टारगेट किया है वो रीजनल लैंग्वेज जो हमारी हैं, इनको कैसे संवर्धन किया जाए, इनको कैसे पुष्ट किया जाए, इनको कैसे आगे बढ़ाया जाए। लास्ट में जो शायद राजीव जी ने या श्री BS जी ने शेयर किया था कि मलयालम में जो ट्रांसलेशन का काम है वो कम है, और CIL इसमें कदम आगे बढ़ाए, और इस काम में हमारे जो शिक्षक हैं ये भी हेल्प कर सकते हैं। कई मलयालम टीचर हमारे टेक्नोलॉजी में बहुत अच्छे हैं जिन्होंने कंटेंट डेवलपमेंट का भी काम किया है, ये काम भी हो सकता है। और लास्ट में राजीव कुमार जी शायद बताए थे कि ये नेटिव जो नॉन हिंदी स्पीकिंग एरिया में काम करने वाले शिक्षक हैं, उनके लिए ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं रहा। देखिए, हम और आप सबको पता है कि जो नेटिव स्टेट में है या नॉन नेटिव स्टेट में है वो कहीं का परमानेंट नहीं है, कभी इधर काम करना है, कभी उधर काम करना है। मैंने कई बार देखा है कि आप में से भी कई लोगों ने कम से कम 1 या 2 बार केरला में काम किया होगा, फिर उसके बाद हिंदी स्पीकिंग एरिया में काम किया होगा, तो रोल चेंज होते रहते हैं। फिर भी आपके सुझाव को निश्चित रूप से हम मद्देनजर रखेंगे आगे आने वाले प्रोग्राम में। और एक हम जैसा अजीत जी ने आपसे शेयर किया था, प्रोग्राम खत्म होने के बाद एक मेल हम आपको करेंगे, NLI रंगा रेड्डी की तरफ से आपको मिलेगा, जिसमें एक गूगल की शीट है, उसको आपको विदिन 2 और 3 डेज भर के हमें वापस भेजना है। इसके माध्यम से यू विल सेंड अस द एक्चुअल फीडबैक that may be possible that some of you might be hesitating to share when Pankaj Dwivedi ji was asking that come forward and share your feedback, but many of you were not initiating. No problem, but you can submit your feedback through this Google Sheet, whatsoever is in your mind. You see that this is the first initiative for organizing a 6 days specific program for the regional language teacher. So this is the first step. There may be many suggestions we will receive from you people, and by collecting this feedback, we will share it with the CIL also, and the next training program which we will organize, we will certainly have the concern which whatsoever is being received from you. In that feedback, we have also requested whatsoever problem or whatsoever your suggestions are for strengthening the migration scheme, you please write. There is one question on that. Give your suggestion for improvement of migration scheme. Some of you have shared in the feedback that textbook का problem है, आपको दूसरी समस्याएं हैं. You write whatsoever you have in your mind. I will collect it from all the regional language teacher, make a note, and I assure you that I will bring your problem in the notice of the highest authority of NVS. So whatsoever I can do, I will do it. At least I will bring it in the knowledge of the commissioner, so that the center core of the Navodaya Vidyalaya system is migration scheme, as I realized since last 30 years of my service in the system. And if we cannot encounter the problem being faced by the regional language teacher, then somehow we are defeating the objective of the NVS. So I assure you that we will take your problem and we will try to resolve them at a headquarter level in our limitations, or at least your problem must be in the notice of the highest authority, so that some solution will come. Once again, I thank you all the participants for this attending this program. Thanking to Director CIL also in his absence, and our Commissioner also, which he could not attend the program.
due to his busy schedule in the ministry and in NBS. But before sanctioning this program for the regional language teacher, he was having at least 1.5 hour discussion with me. क्या किया जाना चाहिए इनके साथ, ट्रेनिंग कैसी होनी चाहिए, क्या क्या टॉपिक हम इसमें जुड़वाएं. और आपको आश्चर्य होगा कि ये जो टॉपिक एक जो डॉक्टर राकेश जी ने लिया था पीपल, लैंड, लिटरेचर एंड कल्चर का, दैट टॉपिक वाज द आइडिया ऑफ आवर कमिश्नर ओनली. ही वाज वेरी कीन दैट आवर टीचर मस्ट टीच इन द क्लासरूम in the way based on the new pedagogy as being reflected in the NEP. That should be teaching should be toy based, that teaching should be sports based, teaching should be interactive, activity based. Joy should be with the area in the classroom of Malayalam teaching. And I think that after attending this program, at least आपकी कक्षा में जब आप कक्षा में पढ़ाएंगे तो हमारे बच्चे को थोड़ा बहुत परिवर्तन निश्चित रूप से महसूस होगा. वो सारे काम जो यहाँ सिखाए गए हैं, बताए गए हैं, वो आप कर रहे हैं. we know it very well. लेकिन after some time it is a brushing of the knowledge. एक बात, आप ब्लूम्स टैक्सोनॉमी आपने बीएड में पढ़ा होगा, कईयों ने बीच में नहीं पढ़ा होगा. तो आप देखेंगे कि कैसे नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग, एप्लीकेशन, सिंथेसिस, एनालिसिस, क्रिएशन, ये सब जो स्टेप्स हैं एक पर्टिकुलर टॉपिक को पढ़ाने के लिए, चाहे वो लेवल ए का हो या बी का हो, इनका कितना इंपॉर्टेंस है, स्पेशली क्वेश्चंस को फ्रेम करते समय. तो आप सबको मैं हार्दिक साधुवाद देता हूं, धन्यवाद ज्ञापित करता हूं, विशेष रूप से पंकज द्विवेदी जी, उनकी टीम को, गोपाल कृष्णा जी, अजीत जी को और अपने सभी पार्टिसिपेंट्स को. आप फीडबैक अपना जरूर भर के भेजें जो ऑनलाइन आपको मिलेगा. और उसके बाद अलग से भी आप कुछ लिखना चाहें तो आप हमें लिख सकते हैं, और आगे आने वाले प्रोग्राम में आपके फीडबैक के माध्यम से हम उसको और बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे CIL के सहयोग से. सभी को बहुत बहुत धन्यवाद. थैंक यू वेरी मच. Thank you, sir. Thank you, sir, for your such kind and encouraging words. I'm sure that they will serve as a guiding force to all of us. And but from your speech, I must tell you one thing, that CIL is a very dedicated scheme called National Translation Mission, which is monitored by the PMO office itself, directly monitored by the PMO office itself, and it provides translation services, training programs in all the 22 scheduled languages. So probably if we receive some request from the NVS, we can, through that scheme, we can offer a specific program for the Malayalam teachers only, so that as per the request of the participant, so that the translation content or more content on the Malayalam could be provided to the people and the teachers and the students. So and other, the documents which require translation can also be made available in the Malayalam. So that is the thing. One more thing which I would like to re-emphasize to the participant, as Gyanendra sir has said, please provide your honest feedback. Honest feedback is very important, because if you provide the honest feedback, it helps us to improve, and then we'll be able to offer the better programs and the better lectures to the other teachers, and of course to you as well in the future. So it's very important to provide the honest feedback and share with all of us. Whatever the good things that you see, it is because of the honest feedback of the participants who have been attending our workshops from the last 10 years. So it's very important. So please do that. Now, I think Gyanendra sir has already done our job as well. He has proposed thanks from the side of NVS to everyone whosoever was at the helm of conducting of this program. But now it is my time to thank the authorities and the people who have been, from the very beginning to the successful execution of this program, have been contributing in various capacities. So first of all, I think I must thank from the very core of my heart to the director, CR Professor C.G. Venkatesh Murthy, as well as Commissioners Navodaya Vidyalaya Samiti, Shri Vinayak Ji, Shri Vinayak Garg Ji, for their kind patronage to this program. Without their patronage, this program would never have
come into being. So my sincere thanks to both of them. Thereafter, I must thank Gyanendra ji as well as Gopal ji, and Gyanendra ji at the helm from the beginning of the program when we were designing this, and the Gopal ji has been at the helm when it came to the execution. I interacted day to day with both of them, and without their support, without their guidance, this program would never have been. Whatever the good things you have seen in this program, it is only because of both of them. So sir, thank you very much from the side of CL Masood to both of you. Then I must thank Muhammad Aziz ji and the NTS team. Like constantly, Muhammad Aziz, have been interacting with me and providing sharing of attendance, updating of schedule, and so many things. He has been very supportive. He has been very, very kind to provide his time even beyond the office hours. So, sir, I also thank you for your kind cooperation. And in the end of the day, I must also thank my NTS team, Dr. Biresh ji, Dr. Ilangovan ji, Raghavan, Kashyap, NC, Lepakshi, Uma, and Bharti, and also our supporting staff who have been very kind to provide all the help whatever I require in the successful execution of this program. And last but never the least, the most important end of this program has been you, teacher, because you were at the receiving end. You have to sit from morning till evening staring at the screen, which I understand is very stressful for the eye, also very stressful to the mind. But you as a teacher have played your part with the utmost sincerity, and which is why I believe that your students are very lucky to have you as a teacher, and whatever the learning which you have inculcated through this program, you must be able to implement in your classroom. This is what I believe. So sirs, my sincere thanks and gratitude to all the teachers who are present here, and I'm sure that you are at the very foundation of the success of NEP 2020 when it comes to the the progress or the implementation of regional language in the school. So sirs, thank you so much to all of you for showing such a sincerity, punctuality. And sir and Gyanendra sir, I must tell you that your teachers have not prepared 750 questions in 2 days. They have done it in 1 day only. They have done it in 1 day only, so they are more sincere than you said, and they have been more punctual on every day because they were before time. Most of them were before time online. So this is why I must say why the Kerala is the has 100% literacy and the most successful when it comes to from the parameters of the education. So thank you very much to all of you, and my gratitude to all of you. And who else? If I am forgetting something, whatever the problems and whatever the drawbacks of this program is, fault is all mine, credit is all to the participants as well as the authorities at the NVS. So thank you so much, and we will be in touch. We will not abolish the group, and whatever the content you will require regarding the teaching learning of the Malayalam language, we have our Bharatvani app ready. We'll be sharing those pieces of content with you over the app, over the email, and over the Google groups as well as the WhatsApp group, and we will keep in touch. So thank you so much everybody, and thank you so much sirs, and we'll be meeting again in the Marathi program. Thank you so much. Thank you, sir.